Policía arrestó con el tres personas, incluida un mujer, durante el bypass operation na tres separado lugar, alina Santa María, Recodo y na Lower Calarian anoche. Personahe del ARSOG 9 ya conduci bypass operation alina Dakon Barangay de Recodo mga alas 10:40 del noche. Resulta del arresto de este si Edelberto Ramos y Pigoro, alias Junjun, 38 años, residente de Recodo. Con ella confiscal un paquete de sospechoso shabu, mga drug paraphernalia y el 400 pesos marcausen. El sospechoso detenido ara na celda del Police Station 8 alina Sinunuk. Mientras tanto, el mismo grupo ya puede también arrestar con este si Fatima Jamaluddin y Abdullah, 30 años, residente de Upper Calarian. Con ella confiscal dos grande paquete de sospechoso shabu y el 300 pesos marcausen. Con el sospechoso ya puede arrestar alina Suterville mga alas 11 pasada anoche. Mientras tanto, el personal del Police Station 7 ya conduci también bypass operation alina Santa Catalina. Ya puede arrestar con este si Asri Ala y Abdu, 35 años, residente de Logoy Grande, Barangay de Talon-Talon. Con ella confiscal 4 paquetes de sospechoso shabu y el 800 marcausen. Sospechoso detenido ara alina celda del Police Station 7 na Santa Maria. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.